Salama' sitammu mali', siman siduppa kaboro' lan Puangta Yesu Kristus. Dolo jomai la tarangi sia la tanannung te kada maindanna Puang, maikomi ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua, Ambe' dao tangngana langi', tu Puang to kumombongta dao masonggana to palillungan, Puang to titanan tallu batu lalukan, Ambe', Anakna Penaa Masallo'. Marannukan Puang lan te pangandoki, tu la umbasai sia la unnannungi te kadammi. Ullendui renungan harian melambi' iate. Tunduikan Puang, mipasakkarangkan inan tu la kinimbasai sia la kinannungi tu kadammi. Lan sanganna Puang Yesu. Amin. Yeremia pasala' 23 aya' ma'pin 30 sae lako 40. Iamoto manassa aku ia ullaoi tu nabi iato mai. Kadanna Puang tu pada umbuku kadangku dio mai solana. Manassa aku la ullaoi tu nabi iato mai. Kadanna Puang tu ma'neko-neko lilana sia ma'kada kumua, kadanna Puang te. Manassa aku la ullaoi tu mai pa'nubua' tu umpokada pangimpi tang tongan, kadanna Puang, tu naulelean tau iato mai la umpapusa taungku tete dio kada tang tongan sia passedena. Tae'ra kusuai sia tae' kupassanni tu tau iato mai. Iatu tau iato mai moi misa' tae' gai'na lako bangsa iate, kadanna Puang. Iake nakutanai te to buda iate, ba'tu misa' nabinna, ba'tu misa' to minaanna lako kalemu, kumua, passanan tengko apara napokada Puang, la mukua lako tau iato mai, kamumo tu passanan sia aku la untua'komi, kadanna Puang. Iatu nabi, ba'tu to minaa, ba'tu tau buda, tu ma'kada nakua, iatu passanan iato lu dio mai Puang, la kupapakkanni tu tau iato sia mintu' bati'na, pada la mipokada lako solami sia lako siulu'mi, kumua, apa tu napebalian Puang, ba'tu apara tu napokada Puang? Apa damo misa'bu'i tu kada nakua, iatu passanan tengko iato lu dio mai Puang. Belanna kadanna kalenamo tu dadi passananna simisa'-misa'i, iamotu umbulang leko' kadanna Puang Matua matontongan, Puangna mintu' ma'dandan maritik, iamo Kapenombanta. La ma'kadako lako nabi iato mai kumua, apa tu napebalian Puang lako kalemu, ba'tu apara tu napokada Puang? Apa iake mikua, iatu passanan iato lu dio mai Puang, iamoto nakua kadanna Puang. Belanna nakua iatu passanan lu dio mai Puang, moi angku mangkamo ussua tau umpokadangkomi kumua, da mikuai iatu passanan iato lu dio mai Puang. Iamoto manassa la kuangka'komi sia la kutua'komi dio mai oloku, sola tu kota mangka kubengkomi, sia kubennenne' to dolomi. Sia la kupakatattangkomi, sia la kupakasirisangkomi sae lako tu tae' len nakalupai. Iatu garonto'na te pa'basanta, iamotu ringngan talinga. Ba'tu ianna lan bahasa Indonesia nakua sekedar enak kedengaran. Den ulelean biasa dirangi nakua ulelean ringngan talinga. Battuananna ulelean tu lendu'i, lendu' mammi' dirangi. Apa tang manassa, tonganraka ba'tu tae'. Dikua bangri anna matana to ma'perangi. Biasa duka dituna te mai to umpokada Sukaran Alukna Puang Matua, kumua masannangki' ke tau iato tu ma'khotbah. Mammi' dirangi. Apa iake to umpokada mata'tak kadanna Puang Matua, biasamo tangkan diporai umperangi, belanna disanga makarra' sia dikua natarru'i bangki'. Dipokada lan pa'basanta kumua iatu nabi tang tongan, tangia kada lu dio mai Puang Matua napokada, sangadinna umpokada apa lu dio mai kalena. Manarang umpererung sanganna Puang Matua, apa iatu pangadaran ma'papusa. Manassa naposengke kapua Puang Matua tu penggaranna tau iato mai, sae lako ma'kada tu Puang kumua, la kulaoi tu tau iato mai. Belanna umboko kadangku sia ma'neko-neko lilana ussa'bu sangangku, anna mukkun umpapusa tau. Nasua Puang Matua tu Yeremia umpokadanni kumua, anna tarroimi tu penggauranna. Tae' anna morai tu Puang untiro taunna napapusa nabi tang tongan, tu umpangadaran apa lu dio mai kalena, apa umposanga Puang Matua. Manarang umpererung Sukaran Alukna Puang kumua anna maringngan tama pa'peranginna tau tu pangadaran napokada. Kadanna Puang Matua dipa'perangian tangia la mendadi bangri ringngan talinga lako to ma'perangi, sangadinna la ussisik katuoanta dikua anta ditandai tu katongananna Puang Matua. Morekana anna nenne' makarra' tama pa'peranginta, maupa'ki' ke ditandai tu kasalanta belanna napakilala kadanna Puang Matua, belanna iamo mepanundu' lako katonganan. Amin.